بسم الله الرحمن الرحيم. Ибн Сирин бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, Делан гергара стаг волуш, Дала къинхетам бойла цунах. Цхьана дийнахь маьждиг чу вахара иза ламаз дан. Шен хьурмат ламаз дина ваьлча, цхьа жима стаг вайра цунна, безамехь чӀогӀа хаза ламаз деш вайра цунна иза. 10 шаре тӀехваьлла а вацара иза. Оцу Ибн Сиринца и кӀант тӀекхайкхира. Оцу кӀанте элира цо: «من أنت, хьо мила ву?» — элира цо жима стага. Оцу кӀанта элира: «أنا ولد يتيم, ша бобер ду. Шен да а вац, шен нана а яц». ТӀаккха цунах къа а хетта, Ибн Сиринс элира: «ХӀай кӀант, — элира цо, — أترضى أن أكون لك أب? Хьо реза хир варий техьа, ша хьан да хилар, хьо шен кӀант хилар, ша тӀелацар реза хир варий хьо?» Оцу кӀанто элира: «Хир ву ша, ахь шен пхеа хаттарна жоп лахь». «МилахӀнаш ду уьш?» — элира Ибн Сиринс. «Ша мацвелча вузор вуй ахь?» «Вузор ву ша». «Ша хьагвелча шена хи лур дуй ахь?» «Лур ду ша». «Шена тӀера бедар тишъелча, кхин бедар лур юй ахь шена?» «Цул хазниг лур ю ша хьуна». «Ша цомгуш хилча шена дарба дийр дуй ахь?» «Ша бахьанаш дийр ду хьуна, дарба деш верг АллахӀ Дела ву». «Ша велча денвийр вуй ахь?» «СубхьаналлахӀ, денвар а, дӀакхалхор а Делан карахь ма ду, шен карахь ма дац», — элира цо. ТӀаккха оцу кӀанта элира: «Витахьа ша», — элира цо. «Ва ша хьо хьанна вуьтур ву?» — элира Ибн Сиринс, Дела реза хила цунна. «ХӀай саг, витахьа ша, — элира цо. — Ша кхоьллина волчунна, ша нисвина волчунна, шена яам луш волчунна, шен хьагалла дӀайоккхуш шена хи луш волчунна, шена хӀара бедар латтош волчунна, ша цомгуш хилча шена дарба дан ницкъ кхочуш волчунна, ша веллачул тӀаьхьа ша денвина шена дуьхьал дӀахӀотто ницкъ кхочуш волчу оцу АллахӀ Далла витахьа ша, хӀай саг», — элира цо. «لا إله إلا الله», — элира Ибн Сиринс, цецваьлла. Оцу АллахӀ тӀе, Далла тӀе цо хаза билла ма-беззара болх биллар бахьана долуш, АллахӀ Дела кхачо йина Ӏаш ву оцу кӀантана. Оцу АллахӀ тӀе болх биллал лойла-кх вайна.